bra madat nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Nsen online radio lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai nu wa ji nban yawng hpe ngwipyaw kabu gara ai nhtoi shani rai u ga ngu kyu hpyi shakram dat ga ai. Dai ni February shata praw 4 ya, laban hpang 2 ya shani re, Jinghpaw shata maga ta 7 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, nawku hpung labau lam hte simsa lam hpe jawm makawp maga ga ngwi lamang, de a hpang, buga ndau lamang hte yung mi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Marku a laika daw kaba 5, kaji 21 kaw na 43 hta na rai nga ai. Yesu hpe hkrum jang, shi a lagaw nhpang e dingnyawm let, akroi anoi rai, ngai a shayi sha nsa hti maw nga ai. Shi bran wa nna, asak hkrung nga lu u ga, chyeju hte shi a ntsa e na a lata mara ya na matu, hkan nang ya rit, ngu shi hpe hpyi lajin wu ai. Kaning rai nme law, shi a kraw hta, ngai shi a palawng hpe she ahtawk hkra lu yang, ngai mai tsai lu na, nga myit ai. Shaloi jang, shi a sai htaw nhpang hkyet mat ai, shi hkrum sha ai n ji n mu mai tsai mat wa ai hpe, shi hkum hta shi dum chye wu ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na Jachyum mungga hpe hti sumru ai shaloi e, Yairu a shayi sha hte sai htaw ai num a lam hpe anhte na lu ga ai re. Tara sara kaba wa rai nga ai Yairu ngu ai wa a makam masham hpe anhte katsi la mai ga ai. Shi Yesu hpe mu hkrum jang, shi a lagaw nhpang e dingnyawm let, akroi anoi rai, ngai a shayi sha nsa hti maw nga ai. Shi asak hkrung lu na matu, shi a lata mara let, shamai ya na matu, hpyi lajin wu ai. Shi gaw dai salang wa hte rau pru mat wa ai hte, masha wunawng kaba mung shi kaw hkan nang ai. Dai yang e, shi lahkawng ning tup sai htaw ana lu ai num langai mi nga nga ai. Dai num jan gaw, tsi sara law law kaw tsi lajang na, lu malu, ma jai tim, mai tsai wa lu ai lam n nga ai. Yesu dai machyi ai numsha nga ai de hkan sa mat ai. Dai machyi ai numsha mung, Yesu a palawng hpe ahtawk hkra yang, shayi sha e, na a kamsham ai gaw nang hpe shamai ya nit dai, ngu Yesu tsun dat ai shaloi, dai numsha teng sha mai tsai mat na re hpe kamsham ai majaw, shi ahtawk ai hte mai mat lu ai. Shing rai, shiga madat nga ai ni yawng hte e, lahta de na la sai mabyin hte maren, anhte mung tinang a Karai Kasang hpe kamsham ai myit ni hpe Madu nan jep dinglik yu let, Madu a kamsham myit grau ru jung ai hte nga sa na shakut hkawm sa nga ga law. Ya matut nna, Mama Mary John Malay Lu Mai shana ya na, nawku hpung a labau lam hpe hkap madat la nga ga. Ga ai shiga madat nu wa ni, sha nawku hpung a labau lam ni hpe kamhkran na ten bai du wa sai hte rau, Wunpawng buga hte Catholic nawku hpung bau let kaw na, Wunpawng buga a Jinghpaw jaw nnan shawng nnan misa hkungga nawng ya ai wa ai lam hpe tsun ginlen ya na nngai. 1895 ning, May shata 23 ya, laban 7 jahpawt jau jau kaw nna, hpung masha ni mandat e hpring chyat nga ma ai. Nayi 7 du jang, chye Baja hpung ni dum shapyaw let, wa jau ni hte wa sha daw yan, Mandat de sa mat ai. Shanhte yawng nhku de du shang wa jang, dai nawku shara a hkra maga e wa jau ni 40, bai de mama ni 40 jan hte nawku kaw sara daw lahkawng hput nga ma ai. Shaloi, dai daram law la ai hpung myit su kaba ni a ka-ang e, anhte a shadang sara langai mi, misa hkungga kaba hpaw hpang wa jang, anhte a myit masin wenyi gaw kabu ai hte chyat nga. Dai zawn, Jinghpaw jau langai mi shi a amyu masha ni a matu hkungga nawng ya ai hpe anhte galoi mung n mu yu ai majaw, mau kaba nau kabu ai rai nna, kaja hkrap mayu nga ma ai. Wa jau grawng dai chyoi pra ai hkungga nawng ya nga ai aten hta, nye a kraw e myit lu ai gaw, dai hpawt Mandat e dum lawm ai masha 6000 sha n rai, lai mat wa sai shaning ni hta kashin kamun lu nhtawm, Karai Wa a chyeju hte si mat wa sai Wunpawng myu sha ni yawng mayawng mung, anhte hte rau dung lawm nga ma ai. Dai majaw, htawm hpang de lamu mungdan e Karai Kasang a tingnyang grup yin e anhte yawng langai mung n yet ai sha, dai zawn bai du hpawng lu na matu, buga wa jau ni laning hpang laning law htam jat wa lu u ga law, ngu nna myit sumru yu let akyu hpyi shaja nngai. Wa jau grawng shi hkrai dai misa hkungga hpe nawng ya ai sai. Rai timung, htung nnan nga ai hte maren, Chyum laika kaw na shangun dat ai laika hpe shi n hti ai sha, shawa masha yawng a malai hku nna du wa latsun tang ji gaw, anhte hpe hti dan ai. Dai hpang, Momouk na wa jau O'Brien kabu gara ai shiga hpe mahkawn dan ai. Dingsi dum jang, anhte yawng hput di nhtawm, nawku tawn de asi yu nga ga ai. Shaloi, wa jau grawng gum let, Hostia muk hte tsabyi chyaru ni hpe shaman nna, Yesu Hkristu nan a amying ahkang hte ga tsun let, ndai gaw nye a hkum, ndai gaw anhte a matu lu kau ya ai nye a sai rai nga li ai, ngu nna tsun nga ai. Hkye la ai Madu hpe anhte rau nga shangun wu ai. Wa jau dai chyoi pra ai hkum hpe sharawt madun dan yang, anhte hkrit hkungga ai hte mada yu let, Wa Karai hpe shakawn kungdawn chyeju htang nga ga ai. Chyoi pra ai hkum hkam la na aten du jang, wa jau nawku tawn shara de nna yu wa nhtawm, shi a kanu hpe dai chyoi pra ai sha hpa shawng jaw wu ai. Kamsham myit hpe yu yang, ndai gaw mauhpa lam kaba langai mi rai nga ai. Hpa majaw nga yang, moi shawng de shaning 1939 ning March shata hta dai kanu gaw shi a kasha hpe shangai ya nna, mungkan ga na asak hpe ya dai ni, dai kasha asak madu nan hpe bai nhtang jaw let, kanu a wenyi asak hpe bau ya nga ai. Dai hta grau nna, kadai kasha tinang a kanu hpe chyeju dum lu na a ta? Hpang jahtum e misa hkungga nawng ya ngut ai hte rau, sa du lawm ai jau sara daw ni, mama ni, hpung ningbaw ningla ni, sara ni, shawa masha, ji nban nlang hte gaw hput hput di let, wa jau nnan a shaman ai hpe hkam la ma ai. Kaja wa teng teng, ndai jau shatai poi hta lawm lu ai ni yawng gaw, kam kaba rawng ai ni hkrai rai nga ga ai. Sumsing lamu na anhte a Wa gaw, shi a grai tsawra ai mungga na kashu kasha ni hpe mada yu nna, anhte a ntsa e n taw n tsang shaman chyeju ni lu jaw ai. Jau ngu ai gade wa ahkyak nga ai hte, dai Madu shinggyim masha hpe san la nna, jau shatai lam hta shi gade wa sharawng ai hpe anhte shawng de n chye timung, ya dai ni myi hpaw ai chyeju a majaw, ya myi hte hkrak jaw mu chye lu saga ai. Dai rai nna, nu wa ni yawng e, dai ni, dai na kaw nna, Wunpawng Jinghpaw jau mama ni law htam jat wa u ga, ngu nna shaman ga ni tsun let akyu hpyi ya ai rai nga ai. Shing rai, misa hkungga ngut ai shaloi, wa sara daw hku na n-gun jaw ai hta, tinang a kashu kasha ni hpe ja ai kasi dun dan let, hku en woi sa nga ga. Dai ma ni hta na marai langai lahkawng gaw, Karai Wa a amu magam gun hpai gring hkra, akre anoi lam matsun madun akyu hpyi ya nga. Dai jau mama, dai jawng hkan e hpaji shangai hpaji shadang sha ni hpe grau grau na mung n-gun jaw let, shanhte a matu shani shagu akyu hpyi ya nga let n-gun jaw nga ga, ngu n-gun jaw ga tsun let, mang hpe ndai kaw naw jahkring sai rai. Ya matut nna, Mama Mary Nhpum Ja An shana ya na, simsa lam hpe jawm makawp maga ga, lamang hpe bai hkap madat la lu na ga ai. ai nu wa ni, dai ni na simsa lam lamang hta, Wa Sara Daw Justin Kalajang tawn da ya ai. Laknak shingjawng hkat ai a majaw, simsa lam shahten sharun lu na ngu ai ga baw hpe lakap nna, gam garan kachyan wa na nngai. Shinggyim masha gaw Karai Kasang a myit ra ai hte maren, mungkan ga hpe makawp maga na, tsawra myit kaba hte rap ra tara shabyin na matu re ai lam, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 2 kaji 15 hta madi madun da ya nga ai. Karai Kasang gaw mungkan ting hpe shinggyim masha ni up hkang ai npu hta tawn da ai zawn, mungkan ga hpe shabyin nna, simsa ai mungkan ga tai wa lu hkra, gaw gap na lit kaba lu nga ga ai. Mungkan ntsa hta shinggyim masha galaw ai lam mahkra, mai kaja ai lam de man yawng nna, galu kaba na hte simsa ai de sit shang na ra nga ai. Rai tim, yawn hpa langai gaw, myit makaw ai, masu ai, mawp lu mawp sha ai sha n-ga, mungkan ga hpe pyi shahten sharun wa nga ai. Shinggyim masha ni tingkyeng myit katu, gumrawng gumtawng, rai dum myit, arawng aya ra marit ai hta matu ai majaw, shahten sharun lu ai laknak ni a marang e, mungkan ga hpe hpang jahtum hten pra ai maga de yawng shangun mat wa nga ai. Wa Sara Byin Yawhan Pawlu lahkawng gaw sadi jaw da ai gaw, ya prat na shinggyim masha ni tinang hkum nan galaw da ai laknak hte, machye machyang hte galaw da ai arai ni hku nna, tinang hpe bai jahkrit shama taw nga ai hkrit hpa laknak gaw, ndang tsun hkra jahten lu ai, si chye ai, dat nsa rawng ai laknak hte nucleus ngu ai, asai awai jahten sharun lu ai laknak ni hpe ngu mayu ai rai nna, dai ni na mungkan ga gaw hkrit hpa lam nnan hte hkrum katut wa nga sai. Shinggyim masha ni mungkan ga hpe sep kawp shamat kau lu ai laknak ni hpe galaw shapraw da nga ai nga nna tsun lai mat wa sai. Wa Sara Byin tsun ai hte maren, laknak ni gaw kaja wa nan hkrit tsang ra nga ai, hpa majaw nga yang, dai ni na hpungtang hpaji gaw mau na daram akyu jaw ai zawn, jahten sharun ai lam hta mung, hpungtang hpaji atsam gaw mau na zawn kaba la nga ai. Lahkawng ngu na Vatican zuphpawng hta mung, sawk sagawn tsun da ai hta, hpungtang hpaji a majaw laknak ni law htam wa ai hte maren, majan hkrit hpa kajawng kaja lam, myit masa n hkrak ai jahten sharun ai lam ni mung, htam law law jat wa ai. Dai laknak ni a majaw byin wa ai manghkang ni gaw, tara shang makawp maga lu ai madang hta lai mat wa nna, ndang sawn lu ai hten za lam maga de du shangun wa ai nga nna tsun da nga ai. Hkrit tsang ra ai lam ni gaw, mungkan ga npawt nhpang kaw nna, ya dai ni du hkra byin lai mat wa ai, ndai majan ni si mat sai masha jahpan hte nuclear ngu ai bawm a majaw si wa na hpe shingdaw dat yu ai shaloi, moi prat kaw nna ya dai ni du hkra majan hta si mat wa sai masha yawng pawng hta grau law wa na re nga nna, War at Whose Cost laika buk hta tara shang ka matsing tawn ja ai hpe mu lu nga ai. Lai wa sai, 1981 ning, Vatican nsen shapoi dap kaw nna, American hte Russia ni madu ai nuclear bawm gaw, mungkan hpe kalang sha n-ga, lang law law jahten lu ai hte, 1945 ning hta, Japan mungdan Hiroshima hta kapaw lai wa sai nuclear htam, wan langai kahtawk masum daram hte bung ai bawm ni re nga nna tsun lai mat wa sai. Tsawra ai nu wa ni, ndai daram hkrit hpa re ai, n-gun kaba hte jahten lu ai laknak ni hpe galaw shapraw madu da ai lam gaw, masha yawng a matu hkrit tsang hpa nan rai nga ai. Ndai zawn, n-gun kaba ai, laknak kaba ai hpe sep kawp jahten kau lu yang she, hkrit tsang ra ai kaw nna lawt lu wa nna, simsa lam hpe gaw gap lu na rai nga ai. Dai majaw, Wa Sara Byin Yawhan hkum masum kaw nna mung, nucleus laknak jahten sharun kau grin nga ai nga nna tsun lai wa sai. 1981 ning hta, mungdan dat kasa rai nga ai George Kiman ngu ai wa tsun shadum da ai hta, Karai a tsawra myit hpe madung tawn nna, nanhte a kashu kasha ma ni hpe tsawra myit tawn let, htunghking hpe tsawra ai mi rai rai, ndai zawn, laknak shingjawng mana ai bungli hpe jahkring kau ga, nanhte si chye ai, shut chye ai masha re majaw, ndai zawn re ai ladat ni madu da na ahkaw ahkang n nga ai nga nna, mungkan hpe hpyi lajin let sadi jaw lai wa sai. Bai nna, Hpaji Byeng-ya laika daw kaba 1 kaji 12 hta mung, na a prat hta nang shut sha ai lam a marang e si du hpe hkum shaga wa, dai hte maren, nanhte galaw da ai lam hte jahten sharun lu ai lam hpe hkum woi wa mu, nga nna shadum da ya nga ai. Shinggyim masha ni mungkan ga hpe mai kaja ai lam hku galaw lu ai hte maren, jahten sharun ai lam hpe mung galaw mai nga ai. Jahten sharun ai lam gaw si du de du shangun lu ai zawn, mai kaja ai magam bungli gaw asak hkrung lam hpe jaw ya lu ai lam hpe n mai malap nga ai. Masha langai hte langai dang sha lu hkra, langai hte langai n ju n dawng lam, masha shada n kam ai, manawn masham lam ni kaw nna pru wa ai gaw, laknak shingjawng ai lam tai wa nga ai. Ndai gaw, mungkan ga hpe hkrit tsang ai de du wa shangun ai hta n-ga, matsan ai maga de du wa lu nga ai. Miwa hte Russia ni a nuclear manghkang ni gaw, mungkan hta hkrit tsang hpa kaba langai maga de man yawng taw nga sai. Lama wa, masum ngu na mungkan majan byin wa yang, jahten sharun lam hti n dang hkra rai wa na re majaw, majan kadai dang ai hku n re ai sha, shinggyim masha yawng sha si htum mat ma wa na ngu ai lam hpe, hpungtang hpaji ninghkring ni hte laknak hpaji ninghkring ni kaw nna sawk maram da nga ma ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, shinggyim masha shada da tsawra mara raw dat hkat nna, tara rap ra ai hte hkungga manu shadang hkat ai myit masa hte sha, shada da kanawn mazum lu ai rai yang she, shimlum lam hte simsa lam nga ai, galu kaba ai mungkan ga hpe gaw gap sa wa lu na rai nga ga ai. Ya matut nna, Sara Jawn N Hkrai Mung Hkrang shana ya na, buga ntau lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, Mawk Jau Ginwang Goi Kahtawng Sai Pru Yang kaw shanu nga nna, ya sumtsan kaw du taw nga ai Francisca Jangma Pawk Ja gaw, shawng nnan Hpa Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju dum ai. Ngai mu hti la lu ai ga si ga ngau ni hpe shiga madat nga ai nu wa hpunau ni hpang de gam garan dat lu ai. Jinghku wa e, nang mani hpa mi byin mat wa timung, dai ni ngu ai ninghtoi hta kaja dik htum ai magam bungli ni hpe nang lu galaw hkra shakut u. Dai ni nang kaning re ai mayak mi hkrum taw nga timung, hpa de ngu ai aten shagu hpe matut nna shawng lam de lu lahkam hkra shakut u. Na nu yan na wa jaw da ai prat gaw loi loi hte sha nang asum jaw kau na matu n re ngu ai hpe myit dum la u, ngu ai ga si ga ngau ni hpe ngai mu hti la lu ai lam hpe shi gam dat ni hpang de i, kalang mi bai garan kachyan dat lu nngai law. Tsawbung Jau Ginwang Maria Sara Ninghtawng Panghkung Yang mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Miwa mung Hunghu kaw du taw nga ai Rita Pau Sang Pawk wa gaw, hkungga e RVA shiga hpe madat hkam la nga ai myit su ni e, anhte rau ai ten hta RVA de laika ka ai hpe law law galaw bang ga. RVA gaw anhte a matu manu dawdan n lu ai nsen jahpoi dap rai nga ai hpe shadum gun jaw dat lu nngai. Ya ten hta e hpaji sharin hkam la nga ai ramma shayi shadang sha ni hpe shadum gun jaw dat mayu ai. Ya ten tingnang a asak aprat naw ram ai ten hta tingnang hkaja nga ai magam bungli hpe myit lawm hkum lawm sharin hkaja la let li, dai na a ramma prat hpe manu dan ai hku nna hkawm sa dat u ngu tsun gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Brang Kahtung Jau Aseng Dunghkung kaw nga nna, ya Dingsing Jau Aseng Lana Sara Ninghtawng Lana Zup Ja IDP Camp Lawk 3 kaw shanu nga ai Sinwa Hkawn Tawng gaw, shawng nnan Hpa Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn nngai. RVA group ndai nga ai a majaw, grai akyu rawng ai lam ni hpe mu mada ai, kaning rai mahkrum madup mung lu, hpaji mung law law jat, shiga ni hpe mung na lu, mahkawn kumhpa ni hpe mung madat hkam la lu ai majaw, masha yawng hpe myit pyaw lam jaw ya lu ai majaw, grai kabu ai. Laiza FM kaw na mung RVA group zawn nga yang gaw kaja na re ngu mu mada ai. Ya gaw hpung nambat hte sha mahkawn kumhpa ni hpe hpyi yang gaw nau n manu ai, lu hpyi ni hpyi chye ai ni hpyi, n chye ai ni gaw hpyi mayu tim, n lu hpyi, shiga ni shana mayu tim, n lu shana, n chye shana, mahkawn kumhpa ni hpyi mayu tim, n lu hpyi ai. Dai majaw, RVA group zawn nga yang gaw kaja na re ngu tsun gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Laiza Jau Ginwang Jeyang IDP Camp Lawk 4 hta shanu nga ai Asumta Tangbau Lumban gaw, shawng nnan Madu Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Lai mat wa sai 2022 ning Oktoba shata 23 ya hta Madu woi la hkrum sai yungwi shayi shadang sha Aura Li hte sumla hkrung shayi shadang sha ni yawng a wenyi ngwipyaw mungdan hta ban sa nga u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Sara Num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la nga ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shi wang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shi kumje bawksin mahkawn dai, nu num ni a prat ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Mawkjaw ginwang Goi Kahtawng Saibi Yang kaw shanu nga nna, ya sumtsan de du nga ai Francisca Jangma Bawkja kaw nna, dum nta buga hta shanu nga ai dum nta masha ni, jinghku jingyu ni hte shara shagu hkan du taw nga ai manaw manang ni yawng, ngwipyaw hkam kaja, mying simsa ai hte madat hkam la lu mu ga, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Waimaw ginwang Japu mare hta shanu nga lai wa nna, ya hpyen majan a majaw Shwezat kaw du nga ai Bernadette Lasing Htu Ting kaw nna, Miwa mung Mangshi RC group kaw shani shagu na mungga hte n-gun jaw shadum la ai kanau group ningbaw hpe grai chyeju dum let, group ningbaw kanau mung myit ngwi simsa kabu gara lam hkam la lu ga hte, dum nta kaw nga ai kanam kasha kashu ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Waimaw ginwang Chamga mare kaw shanu nga nna, ya ten Miwa mung Tingshung kaw du nga ai Esther Tashi Hkawn Ra kaw nna, Waimaw ginwang Hkanan mare kaw shanu nga ai Salum Lasham Hkali dum nta masha ni, Waba Lahtaw Shawng dum nta masha ni yawng, galoi mung ngwipyaw hkam kaja ai hte, galaw hkawm sai magam bungli ni yawng hta, Karai Kasang Wa shaman ya ya marang e, awng dang ai shaman chyeju hkam la lu mu ga matu, du nga ai shara kaw na myit dum let, akyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Kutkai jau aseng Tamune kaw shanu nga ai Agnes Mahkaw Kainan kaw nna, Mungji jau ginwang, Tamune ginwang daw hte, Ninggawn bum ninghtawn kata, Wunpawng Mungdan Shanglawt Amyu Shayi Hpung Komiti kaw magam lit hpe gun hpai nga ai manang ni, Hpaw Mi Mahaw Roi, Hpaw Mi Shangting Tawm, Hpaw Mi Lahpai Nang Raw, Hpaw Mi Dumhpau Ji Lai, Hpaw Mi Hkangda Ji Seng, Hpaw Mi Lahpai Ja Ing, Hpaw Mi Lang Jaw Kaw Mai, Hpaw Mi Lahpai Seng Tawng, Hpaw Mi Mahaw Htoi Byen, Hpaw Mi Dumhpau Nang Shen hte, manang ni yawng myit n daw n hten ai sha, jawm gun hpai shakut sa wa lu mu ga matu hte, myit awai hkap madat la lu mu ga matu, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa gaw, Agnes Mahaw Kainan hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, nu num ni a prat ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Wunpawng myu shayi nu num ni e, chyinghkai kanu tsawra myit hta grau ai, myu hte mung hpe pawn ba kanu mung dai, mungkan ru yak lam yawng hpe lai ta, myu hte mung hpe shalawt la na shakut nzi. Dinghku kanu tai sha n-ga, myu a kanu mung tai ga ai. Myu saw myit hpring ai kanu ni rai. Nu num ni woi awn na prat htu sai, myu hte mungdan magam bungli yawng hta rai tim, nu num ni shang lawm ra na lam grai law nga, nu num ni e, law law shang lawm ga law. Wa la ni rau hta hkyindun sap rai ya jang sa ga. Li su nung rawang maru lahte, Jinghpaw sai wa nu num ni yawng hkungga, myu hte mung hpe pawn ba kanu ni dai, shata nta nhpra tsawra myit madun, myu sha yawng a kanu ni she tai nga ga law. Dinghku langai hpe sha n-ga, yawng hpe kahkyin gumdin woi ai, myu sha yawng a kanu ni tai ga. Nu num ni woi awn na prat htu sai, myu hte mungdan magam bungli yawng hta rai tim, nu num ni shang lawm ra na lam grai law nga, nu num ni e, law law shang lawm ga law. Wa la ni rau hta hkyindun sap rai ya jang sa ga. kalang sa ga. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat ngu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.